kes on vabadusvõitlejad, siis ma arvan, et aluseks on ikkagi Riigikogu otsus, mida Riigikogu on selle aasta veebruaris vastu võtnud. Mis tähendab, et küsimus ei ole mundrites. Küsimus on selles, et inimeste tegevus, nende meeste ja naiste tegevus, kes nii natsiliku okupatsiooni ajal kui ka nõukogude okupatsiooni ajal võitlesid Eesti vabaduse taastamise, Eesti riikliku iseseisvuse taastamise eest de facto, ahtlemata nende inimeste tegevus väärib tunnustust Eesti vabaduse eest võitlemisel. Me mõistame hukka kõik need kuriteod, mis Eestit okupeerinud totalitaarsed režiimid, nii natslik kui ka kommunistlik režiim on Eesti pinnal või ka oma režiimi olemusest tulenevalt sooritanud. Ja on hästi tähtis see, et tõepoolest ka pärast Riigikogu otsuse langetamist esitati vaenulike süüdistusi, otsega oleks tegemist mingilgi moel otsusega, mida võib mõista kahemõtteliselt. Ei või mõista kahemõtteliselt. Eesti Vabariigi positsioon on väga ühemõtteline, selle otsuse ka kontseptsioon on väga ühemõtteline ja sellest tuleb ka lähtuda. Ja mis puudutab nüüd teemasid ka nii-öelda totalitaarse režiimi ajal langetatud kohtupidamise otsuseid, siis et neid võiks kuidagi, mis langetati nii-öelda poliitilistes küsimustes, võiks mõista kuidagi legitiimsetena, siis kindlasti mitte. Et need tegemist on vastupidi justiits roimaga ja nii tuleb ka õigusriigis neid käsitleda.